Tamni magi mo khumrok tene ase khumala rok sublai ka ini baba gore raja sa ora puja sa na bagai khumrok ma subo baba gore raja puja baba goria raja phainai tamni magi baba goria raja no puja khainai baba gore raja puja khainai karon kha bosoro paisa jamani karon bono ma khainai bahai puja ni bagi lai angko tong thogi de tong thog mani no tong thogi no goria raja no puja no bagai khumala na bagai goria no ma acha acha da Dolu ta songter na bakrasa aindi kita ram sudi Oi khulum lai de tam ma ba Nona sip pise le ne ka saya